Doğan'la Turgut'a sahip çıkasın. Bir tatsızlığa daha tahammülümüz yoktur. Abdurrahman'a gelince... Aman diyeyim, onun başına bir ahval gelmesin. Yangın var koşun! Yangın var yetişin! Yangın var! Çadır yanıyor! Bu tarafa gelin yangın var! Yetişin! Çabuk koş Tuftek yemeğimizi haber ver. Hadi su getirin! Yangın var! Su getirin! Sen hep böyle gül. Yüzün gölgelenince dilim damağım dolaşır gibi oluyor. Ne konuşacağımı bilemiyorum. O kadar mı fena oluyorsun? Tahmin bile edemezsin. Beyim,